Na mwanka nandi, our president wa Meru, CEO wetu wa Meru, atikwonwa nturene, e siasene cia biama, e siasene na tumukunjine twa uria akeja na uzito kenda inainia Meru. Your time is over. Antu a twithirwa kagita gaka gatigere gakai, gatukumatukania na igita tumenya what has been done, na ibwiku bubwirite kuthithua tuthithia. Guti muntu uri Meru ibathamire bambura maema mapema beta ujo Nairobi kurobi biama. Ndienda kuuga kaana ka Meru gatirijaa kiama, kaana ka Meru gatikaira kiama, kaana ka Meru gatithongithagua i kiama, kaana ka Meru gatimamaa kiamene, kaana ka Meru gatitithagua i kiama, kaana ka Meru gatethagua ni maendeleo mashinani. Umeni biamene Nairobi, cokeni mashinani, kaana ka Meru igakurira, igita riu ritigarite, bwithirwa bwituthomaira financial statement cia mbeca cietu tutumirite iji, itigere iji, tubangite igita riu ritigere atia? Itukwenda kubukucia buma Nairobi. Na bwarega kuuma Nairobi bwija bwita ngugi, twabukucia kia lazima, kenda bukeja gutungatira kaana ka Meru. Kuri tariki 29 mweri jwa 8 mwaka juju jwa 2021, Honourable Bishop Kawira Mwangaza kiri rwaria rwawe rwa kaunti ya Meru, naugire kuri na mpara ndene ya kaunti ya Meru, na matagaria ijabati kujukua ja haraka ja gutethia akari ba Meru County. Mpara ningite ndene ya Meru County, na antu babaingi ibakurira. Nthiurunkanitie na ntura cietu, na inya macukuru jetu, ndethira aana. Mwana ageeta cukuru rukiri, atikunywite, atikurite, na aana kwombika atiumba kuria. Mwana akara kirasine, atigua mwarimu na atiakuritana, nontu aja guti gintu kiri kiu. Na ntuku inkai nyuma ya rwaria ruu rwa Kawira Mwangaza, tariki 8 mweri juju jwa 9, President Uhuru Kenyatta naratangasire mpara iri disaster ndene ya Kenya, na kaunti ya Meru ni imwe ya kaunti iria ciikiri kiri kwewa misaanda ya emergency yegie biakuria. Na misaanda iu ijite ya kurwa na mpara igakurukira thirikarine ya kaunti iria itongeretue ni Kiraitu Murungi. Na nikio Kawira Mwangaza auragia o kairi ni mikakati iriku thirikari ya Kiraitu Murungi ibangite gutigira ati antu ba Meru batiainyirua ni mpara iji. Mutongeria uju riria akuriunga ndene ya macukuru, naugite na kwithira gukwingi kwina mpara kinya macukuru, na akarigara imbietire na mbere nontu kwina mbeca inyingi thirikari ya kaunti etengere nikenda aana bakundagua kinya iria, na akarigara ina mbeca iu cietire. Na mutongeria uju auga iria ni ririega gukundua aana, amu no bwega kinya nkuruki kuringibua mpempe na irio bikanenkanirwa ndene ya macukuru. Nandi mpara nontu ikwingia Meru in remote areas na guntu kungi gukwingi. Kuringana na kithomo kiria mbiji na kiria ndi nakio, it is the sole responsibility of every government to protect its people. Thirikari yonthe, either ni national government kana ni county government, iei madaraka ja gu protect mwananchi uria uri rungu rwayo. Na ikio tumi tuuga devolution, gwita maendeleo na utongeria na aria kuraja bucoka mashinani. Nandi ri utongeria bwijire mashinani, na tukimenya ati ni responsibility ya thirikari ya mashinani gukaria na kumenyera antu bayo, tukaritue atia mantu jegie mpara kiri nja cietu, na aria antu batina bia kwanda, na aria antu bataurirwe i mbura, na aria antu banyamarire? Ni atia thirikari yetu ina president wa county, na atia thirikari yetu ina manager wa county ibangite kana yanabanga mantu jegie mpara, kenda aana betu batiga kunyaraira irasine niuntu bataruma gintu kana batirite gintu? Na kiri raini o iu, nkooria kiuria na inkwenda gucokerua on behalf ya mwananchi o Meru County, Kuri na mamirioni ja mbeca jatumiri gwatuika aana ba Meru County ibanyunya iria na guti cukuru itikunyua iria. Indi cukuru iria nthiurunkite na cukuru iria mbitite, ntona kaana kagwete kibagiti gakinyunya iria, kaana kagwete kibagiti kanyua naarua, kanyua ruuju, kanyua auke, igucuriria uju mbuga guntu gugukai, of which ntona na inkuromba gukararua, na ningi kuumirua kethira gwo wanarinyua kana wanariona, indi nkooria atiri, milioni cia mbeca iria ciaitirwe ndene ya thirikari yetu ya Meru, gwatuika aana betu bakugurirwa iria, i cukuru ing'ana inyuite iria ria thirikari ya Meru County? Itukwenda list. Na iria riri ria Meru County ritumirite mbeca ing'ana mwanka thaa ici? Tutiumba kwambiria project tumitigira gatigati nontu tukwinyiria kana tukuingia jaria turenda. Mwanka nandi tuku demand turi Meru County kumenya i cukuru ing'ana ciaerwe iria ria utheri, ni aana bang'ana banywire iria riri, na iria riri i mbeca ing'ana ciaitirwe kenda rigurwa. Iria riri ciatumire mbeca ing'ana iria iringitumirwa kugura mithere kana mpempe na mung'ao, aana betu cukuru inyingi ikathaganua makunia na makunia bakaria, bakarega kunyarira kirasine. Itukwenda kumenya mbeca cia iria i mbeca ing'ana, na i cukuru iriku, iriku, iriku. Narua ukamburia matangi jaria mbikitie per every school, ngutarire imwe, imwe, imwe. Na ngakwaa list. Ngakwira mbikitie matangi cukuru ing'ana ndene ya Meru County. Mbikitie roka cukuru ing'ana ndene ya Meru County. Narua ukamburia mbeca cia ikundi bariku wete, ngutarira gikundi kimwe, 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 na mbeca, na ntura, na constituency. Nandi tutina mantu jamaingi, turienda kumenya iria riri rianyuirwe ni aana betu ba Meru County kana rinyunyawa ritumirite milioni ing'ana, na i cukuru ing'ana ciumbite ku benefit na iria riri ria Meru County. Na tukiuragia, ni atia thirikari iri yo protector wa citizens bawe ja Meru yumbite kubanga kenda antu betu batiga gukuira rwanda ni mpara? Kiri untu buu, mbeca iji kethira ikenderea kuritwa cia iria, ndaromba no twongere mung'au na mpempe, aana betu bagatiga kurara u, baria cukuru, kinya baana bagia gia kuruma, bakethirwa ibakurite bari cukuru. O mwaka, o mwaka, mamilioni ja mbeca ni jatumagirwa ni thirikari ya kaunti itongeretue ni Kiraitu Murungi nikenda aana baria bari primary school cia Meru bakundue iria. Aana ba kwenu ibakundagua iria we? Na ndengi naku misaada imingi nenankaniri ni thirikari, na ingi enenkanirwa ni makambuni ja kibinafsi na mafactory, na antu endi mantu jamega banenkanira mpempe inyingi, mitu imingi, biakuria bibingi kiri thirikari ya kaunti ya Meru, nikenda itetheria antu igita riri kwina murimo jwa coronavirus. Kwina mpempe kana biakuria kana mitu ebukinyira kuma kiri thirikari ya kaunti kwenu? Naku igitene riri turi, kwina mpempe inyingi na misaada ingi imingi ijite gukurukira thirikari o iji ya kaunti ya Meru itongeretue ni Kiraitu Murungi, na antu nabo no bategete kwona kethira into bibi ou bikabakinyira kana biakara o jau ungi kanyumene kuretire.